Om Ji. Oi. Apo ni pogok madon dulu lah? Ini apak di dan duit tu, ya. Manga tu anjur dah. Eh, sini kan anjur. Eh, anjur abah ni marasa. Dah anjur, di tengok mana tu? Dah anjur, eh, dah anjur, oh, Pak. Murah dah buah nah. Oh, iyo, Pak, di tengok hal ni. Oh, iya. Oh. Madon dumpah anjur abah dia lah. Iya, eh. Napa lu saya tu ngomong? Macam tu madondong di balukang, anu, palek-palek sen jualin nah. Iyo, 5.000. Iyo. Kok nak dia mantawar di panang, 1.000, kan 4.000 doh. Iyo. Bukan mangite sangapa doh pangali. Sa kito anu, dan dolak bili 50 deh. Iyo, pangali ni, gak-gak ni mati ngapa? Iyo. Wih, kita mesti marasa nah, malam minggu. Jan tak sapo-sapo. So, tak dangan-dangan tu. Ui. Buh. Cuba moi. Marasa moi ya.